mga Diyos, ang mga itlon, hindi ginong pagtuman, nagduro kami kanimo sa trono sa inyong grasya, o bandinas pagdoko sa mga ulo. Imalang kiniginoo nga kami wala mahimo sa mga galingon, kami kag ginoo magatabang kanamo. Salamat kay Ginoo ining okasyon, nga nagasaulog kami Ginoo sa adlaw nga natawhan ni Tatay, siyang ika-74, katuig sa kalibutan. Salamat kay Ginoo sa ika-74. Salamat kay Ginoo ng tuigan nga nag-abot ang kinabuhi niya, ug pasalamatan naman ikaw nga daan usab sa malabot pang 74 nga mag-abot sa kinabuhi. Salamat kay Ginoo sa imong pagkamaayo nga tukan niya, talwala Ginoo sa daghang Ginoo nga pagtilaw sa kinabuhi, nagit ang health, sila pun Ginoo nagpabilin siya nga ligpon, diya kanimo ban sa suporta sa imong kanakan. Salamat bisan man sa imong anak ni nang Piken, ni Dibot, ni Jigo, o ni Anik, bisan pa sa ubang kanakan niya, ni Pagkatanyen, sa mga bata Ginoo suporta ka, bisan pa sa mga apo, Ginoo ilang gugma Ginoo silang ginikanan, magpadayon Ginoo, o mahimong isa sa Tatay, sa parang paglugtad o ban kanamo sa kalibutan. Mga balaan, para may anak kanimo alang kang Tatay na dahil pa Ginoo sa kinabuhi. Salamat pinugsan man sa mga kaanakan, kaparentihan, mga apo na karon. Salamat pinugsan man sa mga bisita. Salamat Ginoo sa ilang presensya Ginoo nagpadakop Ginoo sa among pagtagad sa matag-usa. Ang Ginoo nga bisan Ginoo ayon na ang health kay Tatay, dala mga pagtilaw, kaya pa na nagkampo Ginoo ang inner man, yung pagaligpunon, ang kala Ginoo magasurvive sa Ginoo. Salamat Ginoo bisan man sa nagligat mo katuigan sa iyang kinabuhi. Ako nagkampo Ginoo bisan man sa pagkaon ng pagkadawaton karon. Salamat sa mga kamot nga nagahigay niini, mga kasing-kasing nag-aamot niini, naghatag niini. Kita Ginoo, kining tibok banay ikan sa labing hantong sa labing bata Ginoo, kining mga kamaayo kanila. Kami mo lamang ang mga sa Ginoo salamatan. Amen. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Thank you. Dito din ako, ano dito din? Wala pa. Wala pa gahapon. Mayo rang kon gahapon. Very good, Anna. Refrigerator.